nakita naman ko guys, so nga dwarf nga ano kalachuchi. Nami o damo-damo siya ya bulak. Ara o, baw tahom-tahom gid gwapa gid Oh, nan. Di ba? Pagwapa gid ya sang kalachuchi. Na, ariyay. Wow, sana all guwapa. Sana all guwapa, bebe. Kabuton ta ko nun be. Nan. Baw, kabay pa hindi lang ko di madakpan. Kay mapriso gid ko tungod lang sang kalachuchi. Ay. Oh, nan, ari pa gid ay. Na, gupagwapa oh. Video man lang kuya guys. Lingaw-lingaw Na. Gupagwapa. Ito pa sa babaw o damo-damo bulak. Kaya hindi ko na maabot. Nan.